Ef það ekki ljótt að fá byggarinn alltaf í hendur? Jó, þetta frábært og hérna hlust á We Are The Champion lagið, það alltaf jafn maður fara alltaf að gæsa út og hérna þegar maður þekkir þessa sigultýflingu þá vill maður hérna halda henni og þetta var fínt að enda þetta svona á við töpuðum allan ekki leiknum. Það smá súrt að taka á mótunum eftir þetta? Já, algjörlega, en við vorum, spilum nú ekki sérstaklega vel í þessum leik og það búið að vera erfitt að móti vera liðið þessa síðustu tvo leiki en auðvitað hefur verið skemmtilegast að vinna leikinn en hérna jafntefli og við förum sáttir inn í kvöldið. Það ekki erfitt að keyra mönnum fyrir svona leikið, það ekkert undir? Jó, algjörlega og við auðvitað síðustu tvei leikir, það hefur verið svona reynd að hafa svolítið gaman að þessu og hérna en við förum sáttir inn í veturinn. Þú búin að framlengja hvernig svona staðan á svona leikmannahópsum út með, ertu farin að hugsa því næst tímabil? Nei, við ætlum nú að bara leifa þess að klárast og svo í næstu viku förum við að spá í þetta en við sem sagt höfum haft stöðuleika í hérna í leikmannamálunum hjá okkur og við viljum halda því en auðvitað verða alltaf einhverjar breytingar. Gerum við servið í samlýslus, er hann á förum? Já, hann fer og hérna er búinn að tilkynna okkur það og við erum búinn að ræða málinn, hann fer til Belgíu. Stífi Lennon líka, ekki mikilvægt fyrir ykkur að halda honum, hvart þið eitthvað viðræðinu verið að taka langan tíma? Var hann? Já. Já, það, ég, því miður þá hérna sé ég nú ekki að semja við leikmennina en það ljóst að ég þarf eitthvað að þrýsta á þessa menn sem að stjórna og sjálfsögðu viljum hafa hann áfram, hann frábær leikmennir.